Hei, mina olen Joosep ja sina ka Taavi. Tere kaamera, tähendab inimesed. Jah, kaamera taga olevad inimesed, kes tegelikult on kodudes. Et seekord me sööme kus? See on Estonian Burger Factory. Ehk siis nendele, kes inglise keelt ei oska, see on Eesti burgeri vabrik. Nii et sööme vabrikulisi burgereid. Meie tänane burger näeb välja siis sihuke. Palju see maksis? See oli 7. 7 eurot sihukese burgeri eest. Nagu näete, siis seal on pläusti. See on enam-vähem kõige odavam burger, aga siin kõik on enam-vähem 7 ümber või? See on factory burger. Jah, see on nagu nii-öelda nimekas. Nime burger siis. Firma burger või mida iganes. Jah. See on sisuliselt üks korralik niisugune luksuslik juustuburger. Jah. Ja lisaks on meil siis friikatlid ja ka natuke juua. Teised joogid on saadavad. Muidugi nende burgeritega on alati see, et need on siukesed suured hunnikud, et nii kui sa selle asja siit välja võtad, nagu nüüd terve burger laiali. Aga proovime siit äärest siis saada mingi korraliku tüki. Proovime. Siin on liha, juust, natuke rohelist sain kätte. Ma saaks selle nii. Ja esimene burgerisööjate liidu amps. Peab ütlema, et see liha on päris hea. Täitsa söödav burger. Selle sama aja peale see mõni mees juba burgeri söömas, kui mina esimese lõigu lõikan. Ikka liha käimas. Väga hea esimene mulje. Liha on täpselt nagu ideaalne. Midagi just kõik on paigas. See on friik ka. Tipptase. Mis on sinu elamus, Taavi? See burger on hapuks läinud. Ei, see on naljakas. Lihtsalt ei see ole halb, aga mulle meeldib isegi. See kaste on hapu ja kuna see on medium liha, et ta on nagu sees natuke loores, niimoodi nagu peab. Ta on nagu hapuga mekir, pluss siin on hapuburger. Ma ei tea, kas ma kaamerat vaatama siin. Ma pean ka ütlema, et see burger tundub natuke hapu, aga mitte halvas mõttes. Vaid seal on hapukurg sees ja seal on ka igasuguseid muid asju sees, mis nagu tundub. Liha on natuke teistsugune kui eelmisel burgeril oli kui Daineri omal. Et liha on siuke, ma ei oskagi öelda ka natuke hapum või nii. See on nüüd see öko-variant, siin on teist varianti ei saagi, see on mingi, ma ei tea, kas see on lihaveis või põhimõtteliselt see on kallis liha ja see peaks olema väga hea. Kalli lihaga kallis burger. Vot. Mis on sinu meelest üks burgeri kõige tähtsamaid osi? Üldpilt. Aga kas see sobiks kokku omavahel? Aga kui sa võtad ühe asja, mis peab alati burgeril olema? Korralik liha. Kuidas sa friikaid hindaks? Mis sa arvad friikade kohta? Ma ei tea, ootades. Ei ole halvad. Ma ootaks natuke rohkemat nendest. Et siin on kuidagi maitset ei tule esile. Võib-olla see lihtsalt sellepärast, et ma sõin just ära ühe burgeri, mis on lihtsalt rämedalt palju hästi. No võib mitte rämedalt palju. Seal on palju väga tugeva maitselist ketšupit. Ja see ketšup on nii tugeva maitsega, et kõik see kvaliteedne värk siin sees, mis siin on, selle maitset sa enam eriti ei tunne. See on lihtsalt ketšup, milles tükid sees. Me käisime Estonian Burger Factory's ja seekord sõime siis nagu tavaliselt kombeks sellist tehase värki. Ehk siis nagu firma burger, firma vabrik. See oli burger, mis oli põhimõtteliselt luksuslik, juustukas, seal oli beef thigh ja vahel oli juust ja salat
ja seal oli tomatit ja punast sibulat ja hapukõrk ja mingit sellist kastet ja seal oli, see oli väga hea burger. Sellel oli potentsiaali olla veel parem burger, aga tal olid 2, ma ütleks isegi fataalset viga. Sellel oli viga number 1 minu meelest. Esmamulje oli väga hea, see oli selline krõbe äär ja kui sa jõudsid keskele, siis sai oli pudine. Juba oleme puutunud kokku sellega varem ja nii minule kui Joosepile ei meeldi pudine sai, sest pudine sai ei ole hea. See on nagu pudi ja mitte nagu sai. Et, no, ta ei olnud nagu mingi hullult maitsev sai ka austel. Minu meelest oleks võinud, no ma ei tea, millest sõltub, võib-olla on erinevad saiad siin erinevate burgerite, ma räägin lihtsalt praegu konkreetselt sellest. Ja teiseks, selle fataalne viga oli keskel, kui sa jõudsid keskele, seal oli väga palju ketšupit põhjas. See oli selline ketšup, mis oli hästi vänge. Mõnele inimesele see meeldiks, ma arvan. Minu meelest oli see liiga vänge ketšup, mis summutas ära kõige selle kvaliteetse lihane, väga hea salati, nagu selline värske materjal, mille maitse see lihtsalt kadus ära, sellepärast, et sa tundsid, et sa sööksid ketšupit, milles on tükid sees. Sest et sa tundsid ainult ketšupi maitset. Et sellepärast ma ei saa talle anda nii head hinnangud, kui ma oleks muidu soovinud. Esialgsete muljete põhjal. Et ma ütleks, et see oleks üks 8 pelmeeni. Ja friikatega kokku ongi 8. Nagu Taavi enne mainis, siis sai oli siuke pudine, mis on muidugi miinus. Ja noh, kõik teised asjad olid siukesed suht maitsvad, kuigi kui hiljem jõudsid selle suure ketšupi taskuni seal burgeris, siis enamus burgerid maitses nagu ketšup tõesti, et ega seal muud eriti tunda ei olnud. Alguses oli rohkem tunda siukest kurki ja mis iganes seal veel sees oli, aga kui juba ketšupini asi läks, siis oli kõik ketšup. Nii et ma arvan, et selle burgeri õiglane hinnang oleks 7 pelmeeni 10. See oli siis Purksi vennad seekord ja järgmine kord lähme järgmistesse Purksi kohtadesse. Nii kaua võite jagada ja likeida ja subscribe'ida ja ärge dislike'i pange, sest see ei ole tore, Anja. Ma ei saa, miks ma ütlesin taga peal seis? Ma ka ei tea. Miks sa oled siin üldse? Fine, sorry, ma lähen minema. Ei lähe, ma jään siia, sest et mul ei ole kuskil vaja minna. No näete, Taavist lahti veel ei saa, nii et näeme järgmine kord. Head Purksi!